rau qhov nyob rau teb chaws ces neeg hnov tag lawm ces tshuav hlo rau sab uas xeev Xeem Las ntawd tsis tau tau neeg hnov ces peb thiaj khiav mus nyob rau ntawd ces zoo li lub teeb thiaj li mus ua lub teeb ci rau sab ntawd ces thiaj mam qhia Vajtswv txoj lus. Lub sij hawm peb mus ntawd mas tej neeg ib txhia lawv kuj tsuas los ntseeg, kuj tias ntseeg qhov tsev dab tau lawm tiam sis yeej tsis paub nkauj tsis paub tej ntaub ntawv li, tsis muaj Vaj Lug Kub li ces peb thiaj mus nyob rau lub sij hawm ntawd, mus nyob rau lub teb chaws ntawd ces txom nyem, peb khiav khiav mus ces tsis tau muaj noj li lauj. Rov los txog lub teb chaws ntawd ces nyiaj txiag los tag, yam twg los tag, yog nyuj twm los muab muag tag ces tsis muaj ces xyoo ntawd peb los ua zog noj ua zog los twb tsis muaj zog ua li ces cia los thawb qos noj, los noj mov pob kws ntawd ib lub xyoo ces peb ho mus ua peb lub teb chaws ntawd teb chaws txoj siab siab ua nplej los tsis siav hlo li thiab ces ua ib cim nplej ntawd los yeej tsis siav li ces noj mov pob kws kiag xwb thiab ces peb yeej txom nyem kawg nkaus xyoo ntawd mas txom nyem tshaj plaws li lauj, noj qhov paus tsawb, noj qos npua, qos sab yaj thawj, qos mus thib los txhua yam noj txhua tag nrho li. Ib sim neej no peb nyob peb teb peb chaws ces yeej txom txom nyem thiab no los Vajtswv kuj yeej pab yeej tsis tau noj tej qos no ib zaug li. Thaum tshaib tshaib ces tsuas noj mov pob kws, mov kuam xwb tiam sis peb xyoo peb rov qab mus nyob ntawd mas txom nyem tshaj plaws li. Tiam sis kuj ua Vajtswv tsaug tias muaj Vajtswv ces peb kuj tsis muaj kev tu siab ces kuj zoo siab qhov Vajtswv xwb. Es yog li ntawd lub teb chaws ntawd yeej ua nplej tsis siav hlo li, ces peb los nyob rau ces peb thiaj li mus muab tej toj roob pem ntawd luaj yog hav nqeeb xwb tsis muaj hav zoov li. Ces peb muab luaj rau ces muab ncaws ces tseb nplej rau ces nplej cia li siav. Peb nyob xyoo ntawd ces xyoo peb los kiag ntawd ces ua thawj cim ntawd tsis siav tiam sis xyoo ob ces peb cia li ua tau mov noj, nplej cia li siav, Vajtswv foom koob hmoov rau ua qhov twg los cia li siav zoo li lawm. Ces lub teb chaws peb nyob pem toj roob pem ntxhab ntxhab yeej teb chaws seem xwb. Ces tsis muaj neeg nyob ces peb thiaj los nyob tau lub sij hawm ntawd mas yog koj ntseeg Vajtswv tej nom tej tswv lawv tsis nyiam tsis txais li ces peb nyob thaj tsam ntawd ces toj roob pem dab dab tuaj ces peb thiaj los nyob ces lawv kuj tsis pom qab cas teb chaws ntawd yog tej nom tej tswv yog nom tswv pub yib xwb ces lawv tsis tshua ntxub ces peb thiaj nyob tau ces peb thiaj nyob rau lub teb chaws ntawd ua tau noj tau Vajtswv foom hmoov ces peb ua qhov twg los cia li zoo li lawm. Ua qhov twg los cia li Vajtswv foom hmoov ces nplej los cia li tau li lawm ces kuj ua rau neeg kuj pom hais tias muaj Vajtswv lub chim, txhua yam kuj zoo ces peb thiaj los nyob ntawd ces peb nyob tau ob lub xyoos. Xyoo thib peb ces neeg los lauj, neeg los caum peb ces ua peb thiaj los nyob cheeb tsam ntawd lawm ces tsis muaj kev nyuaj dab tsi lawm, thov tau Vajtswv lawm no ces neeg los qhov txhia qhov chaw, tej rau kev tsim txom los neeg los caum peb rau sab ntawd ces los coob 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 li coob ces thaum peb nyuam qhuav los peb muaj rau xya yim xwb tiam sis peb nyob tau peb lub xyoo plaub lub hwv ces los tau muaj rau xya caum yim li ces ua rau tej nom tej tswv lawv khib lauj, ces lawv fooj lawv qab tuaj lauj ces kom muab wb ob tug no mus ntes coj mus kaw coj mus tua xwb tsis ua ntawd ces neeg yuav los no los tej nom tej tswv nyob teb chaws ntawd ces lawv yog mab su ces lawv kuj tsis tshua nruj pes tsawg ces peb kuj sib nyob sib nyob ces kuj qhia Vajtswv txoj lus qhov txhia qhov chaw, mus coj cov tsis tau ntseeg los ntseeg, cov tsis tau paub kev ntseeg los qhia rau lawv paub ntxiv ces ua mus ua tuaj ces ho mus rov qab mus nrhiav cov xib hwb rau sab Nplog teb ces kuj mus Vaj Lug Kub los faib rau cov ntseeg sawv daws ces ua mus ua tuaj ces pawg ntseeg thiaj li mam li vam meej. Zuj zus ces lub sij hawm uas 95, 96, 97 ntawd ces pawg ntseeg kuj muaj kev kawm muaj kev vam meej. Kawg Suab, tus niam Xeeb Lis Kawg Suab thiaj hnov. Yog li ntawd, Vajtswv tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim ua tau ib puas tsav yam, yus ua tsis tau tiam sis Vajtswv yog teeb hom phiaj. Es lub sij hawm ntawd ces neeg los coob li coob ces qhov twg raug tsim txom los khiav los caum wb rau ob lub zos ntawd ces ob lub zos ces coob li coob lauj ces txog rau 87, 88 ntawd ces tej nom tej tswv tuaj zov lauj, tsis pub ntseeg lauj, lawv hais tuaj hais tias yog muab wb ob tug no ntes coj xa rov qab mus rau tim lub xeev Diam Npias, lawv tsis xa ces neeg yuav los ntseeg tag lauj no ces lawv tuaj ua nruj ua tsiv rau wb lauj ces lub sij hawm mas kev nyuaj lauj, tej nom tej tswv tuaj zov hauv zos li zuj zus li lawm ces tsis pub pe hawm Vajtswv. Muab cov neeg uas los caum ntawd xa rov qab mus los lawv mus txog tid xwb lawv loj los ko taw rov qab los thiab ces ua lawv kuj tsis paub ua cas ces kuj ua ib qho Vajtswv tsaug uas zoo siab tshaj plaws uas lub sij hawm uas yog 98, 99 yog thaj tsam no lauj ces xib hwb Neeb thiab Xwb Hlau nyob puag nram Vees Cas yog peb sib mus ntsib lawv ces nkawd kuj hnov tias peb raug kev txom nyem ces nkawd kuj tuaj xyuas peb ces nkawd tuaj rau tom lub zos tom ntej tom uas txiv ntxawm Txawj Yaj nyob. Ces tom lawv lub zos los kuj nyuaj, ntawm peb lub zos kuj nyuaj ces hnub ntawd nkawd yuav los saib peb no ces muaj tom luaj tuaj nyob rawv hauv peb tsev zov na yog tiam sis thaum lub sij hawm 4 moos 5 moos ntawd ces nkawd los yuav los txog xwb ces cov niag tom luaj ces khiav mus rau lub zos tom ub lawm. Ces hmo ntawd nkawd thiaj los qhia peb ib hmo tag kis pom kev pas mas 5 moos tej ces peb twb xa nkawd rov qab lawm ces cov niag tom luaj yeej tsis tau los li. Kuv qhuas Vajtswv hais tias tej no yog Vajtswv ua xwb, yog hmo ntawd tom luaj tsis mus ces ntshe xyov yuav zoo li cas tsam lawv muab peb ntes kaw muab tus ntawd ntes tib si, tiam sis ob niag ntawd cia li khiav Vajtswv ua rau ces 4 moos ces ob tug cia li nyob kuv tsev ntag ces cia sau nra khiav mus rau lub zos tom ntej lawm ces hmo ntawd peb thiaj thov zoo thov Vajtswv ib hmo ces nkawd thiaj qhia peb ib hmo tag pom kev txoog ces muab nkawd xa rov qab lawm. Ces twb yog 8 moos 9 moos ces cov niag tom luaj mam rov qab los. Kuv qhuas Vajtswv tias tej no ces yus ua tsis tau tiam sis Vajtswv yog tus ua tau li, Vajtswv mas muaj hwj chim tiag tiag li, qhuas Vajtswv. Ces nte dhau plaws ntawd los mus txog rau 2000 ntu ntawd ces tej nam tej tswv ua heev lauj, muab peb coj mus tsim txom lauj, muab luag nyiaj li ub li no lauj, ua ntau yam ntau tsav ces lawv yeej hais hlo tuaj hais tias yog tsis muab ob tug no tua pov tseg thiab muab kaw ces neeg yeej yuav los ntseeg coob thiab yuav khiav tag mus rau sab ntawd no ces cov nom tim qub teb qub chaw uas thaum peb xub ntseeg ntawd hais tau tawv tuaj rau cov nom nyob rau lub xeev sab Xeev Las ntawd ces muaj kev nyuaj kev kub ntxhov ces ua rau nyob tsis tau li. Yog hais tias muab ob tug no ntes mus kaw ces ntshe cov ntseeg ib txhia siab yau ces yuav tsom kev ntseeg tseg los muaj li ntawd ces ntshe Vajtswv pom zoo li cas ces nom yeej tuaj coob kawg li, tuaj nug mas yeej tias lam tuaj rov zej zos no xwb tiam sis kuj yeej tsis paub hais tias yuav tuaj ntes wb los yeej tsis paub li tiam sis ib qho ua Vajtswv tsaug uas muaj ib tug yog cov nom Hmoob thiab ces tuaj txog rau lub zos nram hav ces peb kuj muaj cov ntseeg nyob rau puag nram uas ib lub zos deb tuaj na yom, tuaj nyob rau nrad thiab ces nws kuj yog lawv neej lawv tsav thiab ces thiaj tias nej sib mus pem uas nkawd ob lub zos nej mus dab tsi os no ces tus nom Hmoob thiaj tias hais tias qhov tseeb yog neej yog tsav thiab uas koj ces koj nyob ib qho ces thiaj tham koj ces yeej mus ntes nkawd ntag lauj. Muab ntes nkawd kaw ntag, tiam sis mas pheej ntes tsis tau xwb. No ces tus ntawd thiaj li hais hlo rau peb hauv peb zos ntawd muaj ib tug mus kav kiab los thiab ces hais hlo rau tus ntawd tias hais rau nkawd ceev faj na, lawv tuaj no tuaj ntes nkawd ntag no, tiam sis mas yog pheej ntes tsis tau xwb no ces paub tias zaum no ces ntshe yog tsis khiav ces yuav tsis tau lauj ces wb thiaj li khiav. Txiv ntxawm los kuj khiav nkaum hav khaub ho kuv los kuj khiav nkaum hav khaub ces ob khaub tau muaj ib lub hlis li los yeej tsis tau li, lawv yeej niaj hnub tuaj zov li xwb tawm tsis tau li ces ua ces Vajtswv pom no ces tsum tawm teb chaws thiab no cas ces lub sij hawm ntawd ces thiaj li khiav tawm teb chaws lauj. Xav zoj hais tias yog kuv yeej tiav txim siab hais tias ua siab mus nyob hauv tsev cuab tsev kaw txawm tuag los tseg no tiam sis sab laj rau pawg ntseeg rau cov kwv cov tij ces lawv yeej hais tias tsis pom zoo ua li ntawd li. Yog hais tias mus rau nram lawv muab tua tuag ne, lawv xyoob txhaj tshuaj tua ces thaum ntawd ces cov siab yau ces ntshe haj yam yuav yog tso kev ntseeg tseg ces ntshe yuav thim rov qab ua dab tas. Ces pom zoo ces kom wb ob tug raug txim ces koj tsij tawm teb chaws khiav ua ntej xwb no ces cov ntseeg tus twg los kuj hais ntawd ces ntshe Vajtswv pom zoo ces tsum tawm no ces thiaj muaj kev ywj pheej no los li cas ces Vajtswv yeej npaj hom phiaj cia rau yus lawm yus yeej tsis paub li ces lub sij hawm ntawd ces thiaj khiav tawm teb chaws yog xyoo 2002, 2003 lub 4 hlis 5 hlis ntawd lub sij hawm ntawd mas ob hlis peb hlis ntawd ces yeej khiav nkaum hav khaub ces txog ntua lub 4 hlis ces nyob tsis tau li lauj ces peb thiaj li sau nra khiav tawm teb chaws. Lub sij hawm ntawd mas yeej nom tswv nyob rawv txhua lub zos zov xwb ces yeej maub khiav hmo ntuj xwb. Ces thiaj khiav mus peb hnub plaub hnub ke ces thiaj ntxeev hlo mus rau sab Nplog teb lawm ces mus nyob rau ib lub zos Hmoob lauj ces yeej tsis muaj cov ntseeg li lauj ces lam mus nyob kom tsuav tib txoj sia li hais xwb ces twb khiav dhau plaws lawm lawm ces cov ntseeg uas wb sib qhia mus nyob rau qhov txhia qhov chaw hnov tias koj txiv tub tawm dhau lauj no ces cov thawj coj cov puab qab hau uas nom tswv zov ntawd ces lawv puav leej khiav tawm tag nrho rau xyoo ntawd tag nrho cov uas yuav raug cuab raug kaw ntawd tib si ces tib huam khiav tag rau teb chaws tawv teb chaws lawm ces lawv ntes tsis tau li ces lawv thiaj li tso xoob zog lawv kuj tsis ua nruj nruj qhov uas yuav muab nplua nyiaj lawm qhov uas neeg nyob tsis tau ces lawv yeej hais tias muab coj mus kaw los yeej tsis ntshai li, kaw ib xyoos kuj muab tso rov los ntseeg nws yeej tias muab nplua nyiaj xwb ntes tau tus twg thov Vajtswv mas muab nplua txog li ntawm uas 2 lab txog 5 lab nyiaj Nyab Laj ntawd xwb ces thiaj li no ces qhov neeg nyiaj tsis taus ces qhov lawv pheej muab nplua nyiaj ntawd ces ua rau ces sawv daws txom nyem, nyiaj tsis taus qhov no sawv daws thiaj tawm teb chaws tag ces thaum sawv daws tawm tag nrho lawm lauj ces tej nom tej tswv tej tswv zej tswv zos uas lawv nyob lawv yeej tias yog nej ua li no rau cov ntseeg no thiab, lawv yus kawg yuav khiav tag nrho tib si mus no ces tsis hais cas muaj ces tej nom tej tswv lawv kuj xoob teg zog qhov no ces lawv kuj tsis tshua ua nruj lawm los thaum peb tawm tag nrho no ces Vajtswv pom hais tias yuav tsum muaj kev tawm no thiaj qhib txoj hau kev no los cas ces xyoo 2004 mus rau 2005 ntu ntawd ces lawv kuj tuaj nyob tiam sis lawv tsis tshua ua nruj li thaum peb nyob lawm ces lawv kuj lam nyob. Cov niag peg Vajtswv los lawv ua tus niag tsis pom tsis quav ntsej li ces txog rau 2006 2007 ntawd ces lawv thiaj li qhib kev zuj zus zuj zus li hais ntawd cov ntseeg peg Vajtswv los lawv tsis tshua quav ntsej ces mam li pib qhib kev zuj zus rau cov ntseeg ua Vajtswv tsaug tias yog tsis muaj ib txhia khiav tawm no ces ntshe txoj kev ntseeg xyov lawv puas yuav qhib thiab tiam sis Vajtswv pom tau hais tias muaj ib txhia khiav tawm no ces lawv ua tiag los zoo tej npua yuav dhia tag tiag ces lawv kuj thiaj swb ces thiaj tso kev rau cov ntseeg nyob ces thiaj mam li txog rau 2006 2007 ntawd los rau niaj hnub nim no ces lawv thiaj qhib kev zuj zus zuj zus lawm. Ces kuj ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv lub hom phiaj mas yeej zoo tshaj yus lub thiab yus paub tsis txog li. Es yog li ntawd peb thiaj khiav mus rau teb chaws Nplog ces peb mus ua tau ib xyoos teb, ua tau ib xyoos nplej ces los txog ntua lub 12 hlis los ntawd nyuam qhuav muab nplej twb tsis tau muab nplej, muab nplej tag twb tsis tau los hauv tsev hlo thiab lauj ces hnub ntawd yog hnub as thiv thiab. Ces peb thov Vajtswv hauv tsev tag ces cov ntseeg txawm tias muaj ib lub zos ntseeg yom nyob rau sab Nplog teb ntawd tias xav yuav ib co suab nkauj qhuas Vajtswv es kom kuv wb niam txiv kaw ib co suab nkauj rau lawv tau mloog hu qhuas Vajtswv thiab no ces ib txwm hla kiag lub thev thaum peb thov Vajtswv tag ces yog hnub as thiv thiab. Ces yuav yog li ntawm 9 moos ntu ntawd lawm ces thov tag nrho ces wb txawm khaws nkaus lub thev tawm plaws rau pem qaum tsev. Lub zos ntawd peb mus nyob tshiab thiab ces wb daim quav nplej ze qaum tsev tsawv thiab ces wb mus txog pem daim quav nplej ces no no ces tseem zaum zaum tes ntej tshav kom sov tso mam li ua kawg Vajtswv txoj lus thiab mam li hu nkauj no ces peb nyuam qhuav txog ntua pem xwb ces me nyuam twb dhia ceev ceev tuaj tias niam thiab txiv lauj, tub rog twb tuaj ntes txiv ntxawm lawv cov nram tsev thiab pog thiab yawg lawv tib si lawm lauj, tshuav neb thiab khiav dim xwb lauj. Es kom neb cia li khiav txhob mus tsev lauj no ces wb tus nyuam tub nrab thiaj tuaj hais li ntawd ces wb cia tso phom tsem ces khiav khaub hnub ntawd lawm. Ces kuj qhuas Vajtswv hais tias yog Vajtswv tsis pab wb nyob nrad ntes tau wb rov qab mus thiab ces xyov yuav zoo cas tiam sis Vajtswv pom tau hais tias thaum tej nom tej tswv yuav ua phem rau yus tiag tiag Vajtswv yeej pab. Es wb dhau plaws ntawd wb nyuam coj kiag ob tug nyuag me nyuam yau yau nrog wb mus xwb ces tus nyuam hlob twb dhia ceev ceev tuaj tias tsuag tsuag lauj, tau luag tuaj puav tsev tag, tub rog puav tsev tag lawm lauj ces kom neb txhob mus no lauj no ces wb tej khiav dim ces thiaj muab cov tij cov nkauj muam tej ntawd ntej khi cab rov qab xa rau Nyab Laj teb. Ces yog li ntawd wb thiaj khiav mus nkaum hav zoov hav tsuag tau ib lub hlis ces lawv saib wb tsis pom tshwm rau tod thiab ces cov kwv cov tij thiaj tias thov rau rov tuaj ris nra no ces lawv thiaj tuaj ris nra ces wb tsis mus thiab ces ib txhia ces kuj khiav rov qab ib txhia ces thiaj li nrog wb nyob ces peb nyob tsis tau lub zos ntawd lauj. Ces xyoo ntawd ces tej nplej peb khwv ntawd lawm ces pov tseg li lauj, yeej tsis tau noj li ces peb thiaj khiav dua mus nyob rau lwm lub zos ua rau puag nram sab Nplog qab teb lawm thiab. Es yog li ntawd ua Vajtswv tsaug tias tej yam no yog Vajtswv tsis pab ces ntshe twb tsis muaj txog hnub no li ntawd. Es yog li ntawd thaum peb ho khiav mus nyob dua rau nrad ces ho mus nkaum nrad tau mas yog li ob lub xyoos ntau li peb lub xyoos ces xyoo peb khiav ntawd yog 2004 ntawd xwb ces thiaj mus nyob nrad txog 2005 2006 ces nom tswv ho tuaj ntes nrad thiab lauj. Lawv paub tau tias khiav nrad thiab lauj ces lawv tuaj nrhiav tau thiab lauj ces lawv tuaj ntes ib zaug nrad thiab. Ces thaum ntawd ces peb nyuam qhuav mus nyob tau ib lub zos ces ho pheej muaj muaj teeb meem nyob tsis tau li thiab yog lub zos ntawd ces sib muaj muaj cov neeg hav zoov los sis tias cov faj no pheej los los ces nyob tsis tau ces thiaj khiav mus nyob rau ib lub zos tshiab. Ces tseem ceeb ntawd peb mus thaum lub plaub hlis ntawd ces peb mus txaws nplej tag nrho ces txog ntawd lub tsib hlis nplej zoo dob hauv tej qaib tej xwb ces kwv, thaum ntawd ces cov kwv tij puav leej khiav caum kiag tib si ces ob tug yawm yij thiab peb tug kwv, peb khiav ua ke thiab niam thiab txiv thiab. Ces peb thiaj nyob zaum ntawd ces muaj ib hnub ces peb los nyob hauv tsev ces niag ntuj muaj ntsis los los nag ces niag kwv txawm tias, Koj mus dab tsi hnub no wb mus txiav xyoob txiav ntoo ib ua tsev no ces kuv txawm tias, Ntshe kuv mus ua zog, mus ntuj los nag tsis zoo txiav ntoo ces kuv yuav mus ua zog luaj ntoo yam. Tib sim neej ces yus lub neej cuag li uas yuav khav Vajtswv yeej pab yus yeej tsis tau ua zog ib zaug yuav tias mus ua luag zog li hlo li. Tiam sis hnub ntawd txawm hnov tias lawv muaj ib co ntoo yam yuav luaj no ces tias kuv yuav mus ua zog. No poj niam los kuj tias tsis mus, niag kwv los kuj tias tsis mus. Niam tsis muaj dab tsi twb tseem tshuav nyiaj tau yuav noj ces tsis mus no los kuv tias ntshe yuav mus. Zoo li kuv xav mus zog kuv yuav mus, nej nyob nej. No ces kuv txawm hais rau kuv tus ntxhais yau hais tias, Me ntxhais, koj niam tsis mus ces koj nrog kuv mus, ib ntsis kuv nqhis dej tau koj nqa dej tuaj kuv haus no ces kuv cia cam cam ces kuv cia lawm ces lawm dhau plaws. Thaum mus ntej ces 8 moos ces kuv mus ces dhau plaws txog ntua 10 moos los yog 11 moos ntawd xwb na. Ces nais npab txawm ceeb toom hais tias kom cov neeg los tshiab ces txhob mus dab tsi li, yuav mus rau tim hoob kas ces nom tswv yuav tuaj xeeb lwm twj taig tej rau no na ces lawv thiaj tsis mus teb, thiaj nyob tsev ces ib pliag li 11 moos los yog 12 moos no ces lawv mus txog tid ces tub rog muab lawv puav nkaus ntes tid thiab lauj. Ces tej yam no mas kuv tias ua Vajtswv, Vajtswv yog tus uas coj yus txoj kev thiab yog tus paub yus lub neej kawg nkaus li. Yog ces kuv nyob ces kuv yog tus nom tswv ntxub tshaj yuav raug tua. Yog ntawd lawv xav ntes kuv xwb ntag, tiam sis Vajtswv pab kuv ua cas hnub ntawd kuv dhau plaws lawm xwb ces mus luaj lawv qhov ntoo ya txog tav su dua thiab 2 moos no noj su tag ntawd tuaj txog 2 moos xwb ces lawv thiaj txib tus neeg pem zov tuaj hais tias, Kom koj rov qab mus tsev no, lawv tuaj ntes koj cov neeg tag huv no lauj. No ces thaum ntawd ces yus mas tsis paub yuav ua li cas li lauj, ib ce mas tsaug tag nrho li, tiam sis txawm li cas los cia siab rau Vajtswv no ces lawv thiaj muab cov kwv cov tij, cov yawm yij niam thiab txiv lawv ntes tib si coj mus kaw ces thiaj coj mus kaw kaw hauv tsev kaw ces kuv ib tug yawm yij thiab tus yawm yij uas nrab ntawd txiv yom thiaj tuag hauv tsev kaw lawm. Ces thiaj tshuav cov kwv cov tij thiab txiv thiab niam lawv ces lawv thiaj muab xa tib si rov qab mus rau qub teb qub chaw li ntawd. Nim no thiaj sib ncaim thiab tsuas tshuav kuv ib leeg los nyob ua tib zeej rau teb chaws no li lawm xwb. Yog li ntawd tej yam no yog Vajtswv yog tus pab kawg nkaus li, yog Vajtswv tsis pab ces ntshe yog ntes tau kuv thiab ces txog lawv yuav muab tua los muab cas los kuv tsis paub li. Vajtswv yeej pom zoo tias tej yam no nom tswv yuav phem tiag tiag li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces kuv thiaj li khiav lub nyiag kev khiav nram rov qab los rau pem lub zos pem ces thiaj khiav rau tom teb ces thiaj nkaum hav khaub, nkaum nkaum hav khaub tau peb lub hlis nkaus ces thaum ntawd tej nom tej tswv zov kev txhua txoj kev li, lawv paub tias ntes tau kuv no ces lawv yeej zov txhua txoj kev ces yeej pom hais tias yog tshwm qhov twg ces ntes tau ces tua pov tseg xwb no ces lawv kwv rawv npe li, tiam sis Vajtswv kuj pab kawg nkaus li. Peb mus nkaum rau lub haj mus txhov mus nkaum tau muaj li ob as thiv los li cas, ces thaum ntawd ces lawv ntes tau kuv tus kwv thiab ces ho muab yuam los txog pem kev ces nws cia li tso tes dhia rau qab ke lawm, lawv tua ob zaj phom tsis raug nws ces nws cia li dhia lawm ces thiaj dim tus kwv rov qab nrhiav tau kuv thiab kuv poj niam thiab kuv tus nyuag ntxhais yau uas kuv tias kuv coj mus nqa dej kuv haus ntawd peb plaub tug no peb thiaj khiav dim ces thiaj nkaum hav khaub tau peb lub hlis ces peb mus nkaum rau lub haj mus txhov ces peb nkaum tau ob as thiv rau qhov nyuag chaw nram hav ces seb do do lawm ces peb thiaj khiav mus rau qhov chaw pem toj. Ces muaj ib hnub ces tub rog tuaj mus nrhiav lauj, ces Vajtswv kuj pab kawg nkaus, lawv maub kiag tuaj ntawm peb qhov chaw ntawd ntag. Peb nyob kiag ib tug nyuag me nyuam dej me me ces peb yeej ziab khaub ncaws nyob du luj no tab lawv tuaj kiag ntawm sab nyuag ntug dej no nrad tab lawv kuj tsis pom peb lub tsev thiab peb kuj khiav pem toj ces peb thiaj mus xauj no seb puas pom, yog pom lawv tuaj xauj peb tej tsev ntawd no ces paub tias lawv pom lawm ces nrhiav lawv nrhiav lub hav ntawd tab sis mus tau no lawv maub ib si tiv nrad lawm xwb ho tsis pom. Mus xyuas peb lub tsev hlo tej yam no kuv qhuas Vajtswv tias Vajtswv tiv thaiv xwb. Mus ntsia mas yeej do do li, lawv mus kiag yuav luag tsuj tau lub tsev uas peb xub nyob tab mas cas ho mus txhov qaib no ces lawv mus kiag sab lawm xwb ces kuj tsis pom, mus maub mus xauj kiag ntshe lawv tsis pom. Kuv qhuas Vajtswv tias Vajtswv kuj tiv thaiv. Ces peb thiaj nkaum tau peb lub hlis lub mus txhov ntawd xwb ces txog ntua rau lub 9 hlis 2006 ntawd, 9 hlis 2006 ntawd, ces peb thiaj khiav tawm los mus rau sab teb chaws Thaib lub zaum no ces nyob tsis tau ces ua siab tawm khiav no ces muaj ib hmo peb thaum peb tawm los mus yog 10 moos los 11 moos tsaus ntuj ntawd na, ces peb taug kev maub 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 los mus ces tau pov txog teeb ci uas li ob dag ntawm hauv ntej xwb lauj. Ces kuv hais rau poj niam tias yog teeb ci mas tso tes dhia xwb no ces ntu niag ntawd ncaj ntu niag kev fab fab thiab ces tsag kev los siab nrad los ib co niag hav qos ntoo quav ntau ntau hav xyoob tus tsi xwb ces kuv ces dhia rov qab ces ntshai ces twb tuam yam hauv cov niag hav qos ntoo es lub niag phiab xa rov mus rau lawv thiab no ces qiv lawv lub phiab mus thiab ces nrhiav kha la no cuaj tsi tiam sis tus niag tsom teeb ntawd twb pom tsom teeb kiag li ob pov tseg tiam sis tus no ces tuaj txog niag tsom teeb ces ntes tau tag ntshe Vajtswv yeej pab ces yeej nws tuaj ces tuaj dub txig no pom kuv ib rab phom ces niag neeg plob xwb los xyov yog tub ceev xwm tsis paub ces wb dhia txog tom ntej dhia nkaum kiag qab ke ces pom kuv ib rab phom tsom teeb dub txig no tuaj lawm xwb. Ces ua Vajtswv tsaug tias tej yam no yog Vajtswv pab, yog Vajtswv tsis pab ces ib tug neeg plob mus hauv ntuj ntej li ob ib qua tsev tom yus hauv ntej xwb na lawv twb ho tsis hnov nrov ntawd no ces yam no yog Vajtswv pab ua qhov Vajtswv tias yog Vajtswv tsis pab lawv ntes tau peb hmo ntawd ces ntshe lawv muab tua pov tseg thiab tiam sis pom nkig nkuaj nkig nkuaj nkig kha la no los lawv kuj tsis hnov li thiab kuj Vajtswv tsaug tias tej yam no Vajtswv pab. Ces ntawd lub sij hawm ntawd peb thiaj tawm khiav los mus ces hmo ntawd peb tawm khiav los mus pw rau nram ib kwv tij ces tag kis pom kev lawm thiab lauj, hla tsis dhau kuv thiaj nyob tau ib hnub nrad thiab ces hnub tom qab ces los ib ntus kev deb thiab lauj, ntshe yuav mus li ib xuab moos tsheb los yog li cas ntawd los mus ko taw mus yog li ntawm ib nyuag tav su thiab thiaj tshwm rau nram kev tsheb loj. Ces yog li ntawd ces peb thiaj nkaum tau muaj ib as thiv ntawm uas kwv tij Hmoob ntawd thiab ces peb thiaj mam li khiav tau tawm los mus rau nram nroog los yog li ntawd. Ua Vajtswv tsaug tias hais txog Vajtswv tej koob hmoov no Vajtswv pab ntau ntau yam ntau ntau ntu li. Es yuav piav txhua txhua ces yeej twb piav tsis txhua, kuv tsuas piav tej yam uas loj loj tseem tseem ceeb no xwb li ntawd. Yog li hmo no kuv piav txog no xwb, lwm hmo mam piav txog qhov tias yog li cas thiaj hla dhau rau teb chaws Thaib no peb mam ho piav txuas ntxiv lawm tom ntej. Kuv ua Vajtswv tias Vajtswv yeej tuav kuv tes thiab coj kuv txoj kev ua ntu zus los txog niaj hnub niam no. Kuv ua Vajtswv tias Vajtswv mas muaj hwj chim tiag tiag, Vajtswv tsis pab tej yam no ces ntshe twb tsis muaj txog hnub no lawm thiab. Vajtswv pom tias yog tej nom tswv ntes tau ces ntshe kawg yuav tsis muaj txoj sia nyob li xwb. Vajtswv kuj muab yus puag es yus thiaj dhau tej teeb meem no. Kuv ua Vajtswv tsaug li no. Lub sij hawm tas thiab ces peb ho ua li yam mas lwm hmo peb mam ho mloog ntxiv no mus. Vajtswv mas zoo tiag tiag li os. Dab laug, Vajtswv foom koob hmoov rau koj ntseeg hais tias cov lus tej kawg hmo no mas yuav txhawb zog tshaj plaws li rau peb na. Kuv yeej yog tus yawm yij mas kuv yeej paub nws tej no mas yeej tham ua lub ua ntsiag rau peb, tab sis kuv tsis yog tus raug tab sis kuv yeej nco hais tias yeej muaj tseeb li ntawd no yeej piav tej no rau peb mas yeej ua ntu zus nws piav tej no feem ntau yeej nyob hauv kuv lub hlwb tag nrho li thiab os. Kuv yeej paub zoo kawg li, ua Vajtswv tsaug. Tsis muaj coj, lub neej no xyov yuav xaus rau qhov twg lawm, ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tsaug. Lub sij hawm no tseem tshuav sij hawm me ntsis muab rau lwm tus thiab, puas muaj leej twg muaj lus pov thawj thiab, puas ho muaj leej twg muaj nkauj tshwj xeeb tej os? Leej twg muaj ces ho muab rau nej thiab os. Ua tsaug rau koj cov lus pov thawj os. No txiv Vam Meej, ua tsaug koj cov lus pov thawj txhawb peb zug. Peb tias peb tau tau zoo ntseeg los peb twb tsis muaj sab tau ntseeg. No mej ntseeg txom txom nyem los mej tuav txuj kev ntseeg tsuag tsuag ua li hnub ob hnub kuv has, mej kuv mej txhaj tsim nyog tau Vajtswv lub mom kub kws Vajtswv npaj tseg os. Qhov Vajtswv xwb, txhua yam ces Vajtswv npaj, Vajtswv tuav yus tes xwb os. Yog Vajtswv tsis tuav tes ces twb tsis muaj txog hnub no li, Vajtswv tuav tes xwb. Vajtswv tsaug rau Vajtswv tej koob hmoov tej kev hlub. Es muaj sij hawm tseem muaj txoj sia nyob es tau muab nthuav qhia rau peb sawv daws. Txawm yog peb yog ib tsev neeg, yog nkauj yog muam yog nus muag los peb cov uas tsis tau raug ces peb twb ho tsis tau pom tsis tau paub tej qee qhov. Ua tsis tsaug muaj sij hawm tau muab piav rau peb sawv daws tau mloog, Vajtswv foom koob hmoov rau tej lus ntawm no, kom ua rau Vajtswv tau ntsej muag es txhawb tau lwm leej lwm tug txoj kev ntseeg loj hlob rau ntawm sab ntsuj plig hais tias Vajtswv zoo tiag tiag. Yog tau Vajtswv ces tseem ceeb thiab zoo tshaj tau ib thooj kub ib thooj nyiaj, thiaj li peem ciaj peem tuag nrhiav Vajtswv thiab. Mus txog qhov twg tsis paub qhia los cia li mus nyob qhov twg ces koob hmoov cia li ntws qhov ntawd, cov ntseeg cia loj hlob rau qhov ntawd, mus txog twg muaj ib pawg ntseeg ntawd, mus txog twg muaj ib pawg ntseeg ntawd. Ua Vajtswv tsaug, tej no yog Vajtswv tej kev hlub, Vajtswv li hom phiaj thiaj li ua tau li ntawd. Vajtswv foom koob hmoov rau nyab neb kev ntseeg Vajtswv thiab kev ua Vajtswv them dej num kom ua tau ib tug qauv zoo rau tej me tub me nyuam thiab peb cov ua nkauj ua muam, tag nrho peb cov ntseeg sawv daws, yog tus qauv rau peb sawv daws txoj kev ntseeg mus txog hnub peb sawv daws ntsib Vajtswv. Vajtswv foom koob hmoov rau nyab neb. Vajtswv hlub yus los yus tsis txawj hlub Vajtswv li, Vajtswv pab kom yus txawj hlub Vajtswv kom kawg yus lub neej. Nam Tswv, koj tsis ntsug no, yawg Xwb Vam Meej puab nyob ua ke los es koj txawj tsis tsaug teeb meem li hov los me twb yog ib muag noog ne, me tsis nyob ua zej ua zog los nyiag nyob nyiag los? Peb nyob ua zej ua zog hos, tab sis kuv txij kawg hnub kuv mus yuav txiv ces kuv muaj kuv cuab yim kwv tij lawm ces lub sij hawm kawg thaum puab los ntawd ces kuv ho tsis npaj siab na. Thaum ntawd kuv cov me nyuam tseem me me aib ces kuv los tsis tau thiab kuv cov kwv tij hais tias cia dab laug lawv los mus seb zoo li cas. Yeej yog Vajtswv pom zoo thiab mas Vajtswv paub tias ntshe yus los mus coob coob los yeej yuav txom nyem tsam yus ho thev tsis tau ces yus ho tsis thev npaum lawv thiab no ces hais tias cia lawv ua ntej ib xyoos puav mam lawv qab no ces lawv los mus ces nyuam qhuav twb tsis tau ib xyoos ces ib nyuag cim qoob xwb ces twb raug Nyab Laj tuaj ntes lawm ces ua teeb meem li ua teeb meem rau ub rau no txog qhov twg los nyob tsis tau li ces tsis muaj lub chaw khov ces kuv yeej tsis los mus lawm, kuv tsis nrog lawv los mus ces peb yeej nyob peb tid peb kev tsim txom rau tom Nyab Laj teb. Peb li ces peb ho tsis yog thawj coj tsis yog txib kwb ces lawv tsis ntes peb ne thiab kuv tus txiv lawv cov kwv tij ces lawv yog cov uas ntseeg tom qab no lawm xwb ces lawv tsis muaj teeb meem npaum li kuv cov nus lawv no ne. Ces peb tsev Hmoob Ham ces thiaj yog tsev xub xub ntseeg ces luag yuav ntes ces yog yuav ntes tsev Hmoob Ham nkaus nkaus xwb ne. Kuv cov nus Hmoob Ham ces thiaj nyob tsis tau li ces thiaj li khiav tag xwb ho. Peb cov Hmoob Vwj ces peb yog cov ntseeg tom qab thiab peb los los peb los raws lawv xwb, los ua tswv cuab xwb, tsuas yog hais tias tej nyuag tub coj nkauj os tej nyuag xwb os, yeej ua tsis tau thawj coj li, nws tsis yog tus xub tshaj txoj moo zoo ces tsis muaj teeb meem txog peb qhab no uas luag yuav ntes coj mus tua pov tseg na. Ua li kuv tais no nus Vam Meej hais uas lawv txawm ntes los lawv tsuas coj mus nplua nyiaj xwb muab tso rov los. Ces luag tsis txog qhab hais tias yuav tsum muab coj mus kaw kom tuag thiab tua pov tseg no ces luag tsis tau txog qhab no ces peb tsis khiav na. Ces lawv los mus no ces kuv yeej, qhov kuv nco tau txom tshaj plaws ces yeej yog thaum uas peb los nyob lub teb chaws, puas tas nws hais tias lub teb chaws Xeem Las ntawd ces thaum ntawd kuv tseem me nyuam ntxhais 10 xyoo, 11 xyoos, 12 xyoos ko ces thiaj nco tau hais tias sim neej no txom nyem tshaj li no ces yog thaum ntawd xwb ho. Txij thaum kuv yuav txiv lawm no ces kuv tsis caum lawv na, ces kuv tsis tau nrog lawv khiav li ntawd, kuv khiav los kuv tsuas yog khiav nrhiav noj nrhiav haus xwb ces yus ho, yus yeej maub ntuj teb tag hmo tej thiab tab sis mas ho tsis yog hais tias luag ho yuav nrhiav ntes ntawd ces nws tsis nyuaj npaum li ntawd na. Ces kuv tsis tau nrog lawv ua ke, kuv thiaj tsis pom txhua kauj ruam, yeej tham tham thiab los yus yeej pom tsis ntxaws ho kuv ob tug niam laus ces kuv tus niam laus niam Zoov Xeeb na, es nyob hauv no thiab kuv tus niam laus uas tam sim no Nyab Laj muab ntes rov mus rau Nyab Laj teb lawm ces ob tug no ces nrog nraim kuv tus nus no ces txom nyem ua ntsab ua ntswg npaum li cas ces nkawd yeej pom yeej paub tag txhua kauj ruam li mas. Li ntawd yog ces qhia li ntawd peb sawv daws thiaj li paub os. Es ua Vajtswv tsaug es twb yog kuv tsis paub thiab tham tham los yeej tsis txhua tsis ntxaws kuv thiaj hais nws hais tias tseem muaj sij hawm Vajtswv tseem pub lub dag lub zog kom nws muab tham qhia peb sawv daws kuv los kuv twb tsis nrog nws ua ke ces kuv yeej tsis tau paub txhua thiab. Ho tshuav peb sawv daws coob coob tsis tau hnov thiab ces kom nws muab los hais rau peb sawv daws kom peb paub hais tias o, nim no tsim nyog peb zoo siab ua Vajtswv tsaug npaum li cas no na. Es peb tsis txhob txom nyem, es peb tus Vajtswv hlub peb, peb tau ntseeg dawb dawb, peb cov uas peb ces tseem raug me ntsis ho muaj nej cov uas nyob rau teb chaws tau zoo ces tsis pom ib qho kev tsim txom li los yus tsis nco qab xav hais tias Vajtswv hlub yus npaum li cas ces yus niam kev ntseeg kev tso. Ua Vajtswv tsaug tej lus tim khawv no qhia tau hais tias Vajtswv zoo npaum li cas es yuav mus ua heev tag npaum ntawd no na, es yuav khiav ib lub teb chaws dhau ib lub teb chaws tsuav yog tau ntseeg Vajtswv nkaus xwb no, muaj qab hau tus dab tsi no na. Ces peb yuav muaj lus nug li no thiaj ua rau peb txoj kev ntseeg loj hlob tuaj. Es ua Vajtswv tsaug rau tej lus tim khawv hmo no peb tau hnov thiab peb tseem yuav tau hnov txuas ntxiv hais tias nws yuav hla dej los rau Thaib teb los mus nyob es zoo li cas li cas thiab haj tseem nyob tsis tau Thaib teb tseem mus rau Maj teb lawm thiab yog dab tsi thiab no thiab ces peb mam li mloog txuas ntxiv os. Es ua Vajtswv tsaug. Ua tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub. Cov kws tau tau zoo tes tsis pum Vajtswv lub hwj chim os, cov kws tsaug txom nyem li ntawd tes txhaj pum Vajtswv lub hwj chim os. Vajtswv foom koob hmoov ua li Vajtswv txoj lus has kuas cov kws hlub Vajtswv tes txom nyem tau zoo los Vajtswv yuav ua kuas tej ntawd muaj nqe, yeej muaj tseeb li ntawd. Ua Vajtswv tsaug. Vajtswv tsaug. Ua Vajtswv tsaug.